Ay, Dudoy! Happy 22 birthday. Ay, manaw talaga kita na ikaw. Masan siya bago lang. And, syempre, birthday mo. Hindi pwedeng hindi ako ka-greet. And, since kay wala ta masyado communication, and doon na kita ay, pritinggon ko na lang tilad. Pero short message lang para nga hindi ka mamutakan sa itsura ko. Wish you more happiness and hope the day has been blessed with the presence of your loved ones, special someone. And more birthdays to come. Kita ka no ang gaaway bate. Pero ikaw mag-influence ka na ako. Remember, love tagid kagyapon. Bisan kis aarabuton ka. Bisan may mga naging new friends na kita. Siyempre, normal lang man. Kamo ang nauna, kinavalyo ko man tagyapon mga inagyanatan. Especially nga apat, ni Ruby and ni Eli. Pakabuet ka din. Kaya may nag-abot nga balita. Sige, akong pangagat mo. Kung tatibisyo mo, doy. Thank you sa laughters. Nag-share mo ka naman. Despite ka isa ang mga jokes mo. Hindi man joke. Pero thank you, Dudoy. And stay as who you are. Always remember, sanway natagat sa tanay, and tayo natakita ay, you're always in my heart, man Japon. And love you, and I miss you so much. See you when I see you. Tuon mayo, and good luck sa future. Bye-bye!